Oke, di sini gua akan ngebuka laptop Acer. Ya, buka satu-satu bautnya. Gua mau ganti SSD. Ini kameranya nggak bisa horizontal karena gua males pakai tripod yang benar. Ini pakai Gorilla Port. Ini gua buka satu-satu bautnya. Agak banyak kayaknya bautnya. 1, 2, 3, 4 sekitar 12 out ya, lumayan PR ya. Ini kabel sebelah sini tuh atas, sekarang baut tengah ya, sekarang baut kanan kiri, baut memori, baut harddisk, baut apa ini, Acernya udah pernah dibuka ini, garansinya sudah tidak berlaku. Bautnya pakai harddisk nih, ada baut lagi ya, sini harddisk. Belum pernah dibuka, nanti kita buka semuanya. Ini eksperimen pertama pasang SSD M2 SATA M2. Semoga gua nggak salah ya, namanya percobaan. Kalau nggak gagal belajar. Slot memori buka lagi. Banyak bautnya, banyak. Kita biasa disediakan nggak nih? Ini rendah nih, baru buka bautnya. Nah, kita lanjut lagi. Oke, kali ini gua akan unboxing dari Garuda Megastore ya, SSD-nya. Sambil lihat. Kita buka. Kalau lagi lewat, ya, agak besar-besar sedikit lah ya. Noise. Kita lihat. Apa produknya. Dari review sih bagus ya, harganya murah, bagus. Karena review sih, gue belinya dari beberapa review, terus penjualan juga di toko ini banyak. Terus yang dari review ada yang bilang waktu dia ngalamin kerusakan langsung diganti baru sama pihak toko ya. Selama penjualan unboxingnya ada ya, itu bukan kesalahan kita atau apa. Kayak mesti beberapa juga tebel, aman. Nah, inilah dia penampakannya. Ternyata gue beli baut 3.000 perak tuh dapatnya satu. Ini bautnya. Ternyata bautnya di sini juga udah ada di Acer ya. Ya bautnya kecil sih. Gue tadi ragu nggak ada, jadi gue beli aja plus paket baut. Ternyata bautnya ada, tapi nggak masalah ya, lumayan buat stok. Kalau misalnya gue butuh baut-baut kecil gini kan gue nggak perlu beli lagi, jadi nggak repot. Kecil ternyata bautnya, lebih kecil ternyata ukurannya, ternyata masih lebih panjang, ternyata lebih pendek.
Bisa kelihatan susah sih ya. Ya udahlah, biar baut doang, nggak usah jadi masalah, nggak usah jadi pusing. 3.000. Oke, nih gue buka. Sekarang gue buka pakai pinset. Kayaknya agak sulit. Nah, pakai manual aja dah. Tangan. Nah, sip, udah keluar. Kita lihat. Garansinya 3 tahun. Ya, seperti ini penampakannya. Belum gue buka tuh. Warranty void if removed. Jadi garansi hilang kalau gua iniin. Kalau gua buka itu stikernya. Dari sini gua bukanya gimana nih? Oh, bukanya gini doang. Tinggal tarik. Oke. Penampakannya seperti ini. 256 gua beli. Nah, udah ngobrol-ngobrol dikit lah. Oke, sekarang gua akan coba pasang ke sini ya. Kayaknya sih dia harusnya bener M2 nih. Oke, tinggal colok aja. Ini gini kali masangnya ya. Dikit lagi sih. Ini gue agak ragu nih, M2 SATA bener kan? Nggak usah sini M2 SATA sih. Sip, masuk ternyata. Karena laptopnya jadul juga sih, jadi nggak mungkin NVMe. Ternyata pas banget. Ada kecil-kecil, tapi masih kecilan iPhone. Bautnya kalau yang pernah bongkar iPhone tahu rasanya kayak gimana. Oke. Sudah terpasang. Cakep. Oke, kita coba sekarang ya. Kita coba hasilnya bagaimana. Kita coba hasilnya setelah ini. Kita sudah kebaca itu 256. Wah, unlocked. Cuma belum di lock. Nanti gua akan lock. Gimana caranya? Gua tadi lagi lihat YouTube. Wah, dia kebaca. Hore, mantap, tinggal dipindahin. Oke, setelah gua buka ternyata kayak gitu hasilnya. Bisa dilihat ini hasilnya dibuka. Itu slot memori, ini slot MD2 nya. Dan ternyata Acer gue ini pakai harddisknya WD 1 TB Western Digital Blue. Acer kerjasama sama Western Digital. Oke, baterainya light on, ini bisa dilihat itu. Oke, harddisk gue copot. Nah, ini penampakan dalamannya. Cukup kotor ya, bisa dilihat ya. Kayaknya gue bakal bersihin sedikit. Nanti gue lanjutin setelah gue unboxing si SSD M2 nya. Nah, SSD gue belum kebaca nih, gue nggak ngerti kenapa nih. Coba nanti gue cek dulu nih, belum ada. Ceknya di mana sih? Coba dulu cek ya. Dan akhirnya bisa, sudah muncul dia Acer OS. Oke, mantap. Tinggal pindahin OS nya dari C pindah ke M2.